Ngebul adalah istilah yang ditujukan pada mobil yang mengeluarkan asap dari knalpotnya. Memang, mobil menghasilkan emisi berupa gas buang, tapi gas buang yang normal pada mobil itu tidak berwarna. Jika gas buang pada knalpot mobil Anda sudah mulai berwarna pekat, maka ada yang tidak beres pada pembakaran mesin. Apa penyebabnya? Simak ulasan di bawah. Jika kita telaah, memang asap ini tidak terlalu mengganggu bagi kita yang mengendarai mobil dari dalam kabin. Tapi bagi pengguna jalan lain, khususnya pengguna roda dua, hal ini cukup mengganggu. Asap hitam yang keluar dari knalpot mobil itu mengandung gas CO dan NOx. Jika ini terhirup dalam jumlah besar, maka akan menyebabkan tubuh keracunan. Begitu pula untuk lingkungan, gas ini akan memperparah globalisasi dan merusak tumbuhan. Untuk itu, kita sebagai pemilik mobil harus tetap memperhatikan asap kendaraan. Jangan sampai asap dari knalpot berwarna putih maupun hitam. Memang, untuk mobil-mobil produksi di atas tahun 2010 mayoritas sudah mengusung standar emisi 3 Euro, tapi standar itu ditetapkan pada kondisi mesin yang masih normal. Jika ada masalah pada mesin, otomatis emisi yang dihasilkan bisa lebih parah. Di beberapa negara bahkan ada sanksi berupa tilang untuk pemilik mobil yang berasap pekat. Penyebab asap hitam dari knalpot mobil. Seperti yang kita singgung di atas, asap hitam pada mobil ini disebabkan karena ada pembakaran yang tidak tepat, atau bahasa lainnya pembakaran tidak sempurna. Apa yang menyebabkan pembakaran tidak sempurna? 1. Setelan bahan bakar terlalu kaya. Pada pembakaran mesin, kita mengenal adanya rasio AFM, Air Fuel Mix C. Pada mesin bensin, umumnya rasio ini ada di angka 14:1 atau 14 molekul udara banding 1 molekul bensin. Jika perbandingan berubah pada angka 16:1 atau lebih, maka itu tergolong campuran kurus. Tapi jika perbandingan ini ada di angka 12:1 atau di bawahnya, maka sudah masuk ke campuran yang terlalu kaya atau boros. Campuran yang terlalu kaya menyebabkan adanya bensin yang tidak bercampur dengan molekul udara, sehingga ketika busi menyala bensin tersebut bisa tidak terbakar atau terbakar secara bertahap dan tidak spontan. Inilah yang membuat asap kendaraan terasa bau bensin, bahkan terasa pedih di mata. Jika terlalu banyak bensin yang terbakar pada ruang bakar, maka akibatnya asap kendaraan akan jauh lebih pekat. Dalam hal ini, karburator yang perlu Anda curigai pertama kali, karena komponen ini yang akan menentukan perbandingan udara dan bensin. IMG by Dino 246 blogspot.com. Untuk mengatasi hal ini ada beberapa langkah yang bisa Anda lakukan, antara lain, jika masalah ngebul hitam ini terjadi saat RPM langsam atau idle, maka itu disebabkan setelan idle air mix C yang kurang tepat. Solusinya, Anda perlu melakukan penyetelan dengan memutar skrup ini ke arah kiri atau kanan hingga ditemui hasil yang ideal. Tutup coke, jika masih tertutup akan membuat campuran bensin terlalu kaya. Jika masalah ngebul ini terjadi saat RPM tinggi atau RPM sedang, bisa saja diakibatkan adanya kerusakan di bagian main jet di dalam karburator. Main jet ini terletak di dalam karbu, maka Anda harus mengganti 1 unit karburator untuk menghilangkan masalah ini. Jika kebul hitam hanya muncul saat mobil menanjak atau membawa beban berat,
maka itu akibat dari sistem power pada karburator yang akan menyuplai bensin lebih banyak sehingga membuat AFM lebih kaya. Untuk masalah ini normal. 2. Kerusakan sistem injeksi. Pada dasarnya ini sama saja dengan masalah di atas, tapi penyebab pertama terjadi pada mobil konvensional dengan sistem bahan bakar karburator seperti Carry dan Colt. Untuk penyebab kedua terjadi pada mobil sekelas MPV dan HAT yang banyak dipakai oleh orang Indonesia. Masalahnya sama-sama terkait rasio AFM. Namun, pencampuran bahan bakar pada mesin EV tidak terjadi pada karburator. Sesuai namanya, mesin injeksi memakai injektor untuk menginjeksikan atau mengeluarkan sejumlah bensin ke dalam intake manifold, sehingga percampuran bensin dan udara terjadi langsung pada intake sebelum masuk ke ruang bakar. Advertisement. Dalam hal ini, volume bensin yang dikeluarkan injektor dipengaruhi oleh perintah dari ECM selaku otak dari sistem EV. Dalam melakukan perhitungan, ECM menggunakan beberapa sensor untuk mengetahui berbagai kondisi mesin. Data dari berbagai sensor akan diolah dan didapatlah volume bensin yang dibutuhkan pada kondisi tersebut. Dari hal di atas, bisa kita lihat bahwa keberhasilan sistem injeksi dipengaruhi oleh akurasi pembacaan sensor, akurasi analisa ECM dan kondisi aktuator injektor. Jika salah satu dari ketiga komponen itu mengalami malfungsi, maka sistem EV akan error dan hasilnya bisa membuat campuran bensin terlalu kaya. Campuran yang kaya akan terjadi jika sensor MAF, IAT dan MET mengalami kerusakan. Ini akan membuat mobil ngebul pada setiap RPM. Kerusakan pada ECM juga berpotensi menyebabkan campuran bensin jadi lebih kaya, tapi jika ini terjadi bukan hanya ngebul tapi seluruh sistem mesin akan error, bahkan mesin mogok. Injektor yang rusak jebol bisa membuat bensin terus mengalir sehingga campuran bisa sangat boros.